putar setir ke arah kiri sampai habis. Kemudian, cabut selang yang berada di rek setir. Setelah bisa dicabut, tampung tumpahan olinya. Cabut juga selang yang berada di tangki oli steering. Setelah selangnya bisa tercabut, tutup jalurnya dengan menggunakan kantong plastik. Gunakan karet gelang untuk mengikatnya. Oke, kondisi penyaring masih bagus ya. Sekarang kita tampung dulu untuk pembuangan oli lamanya. Jika kalian sendirian, kalian bisa mengatur posisi botol pembuangannya seperti ini. Ikat dan tahan dengan tali seperti yang saya lakukan. Posisi tali harus aman dari kinerja putaran panbel beserta tirot steeringnya. Setelah posisi pengikatan botol sudah benar, kita isi oli steeringnya yang baru sampai penuh. Untuk spesifikasi oli power steering, saya sarankan untuk memakai spek oli yang sesuai anjuran pada manual booknya, yaitu oli steering atau oli matic dengan grade Dexron 2. Setelah oli sudah diisi sampai full, perhatikan ini oli buang yang lama tadi. Saya akan nyalakan mesinnya dan langsung putar setirnya ke kanan sampai habis. Lakukan dengan cepat, tidak boleh lama ya. Ketika putaran setir sudah habis, segera matikan mesinnya. Nah. Ini sudah terlihat. Oli yang baru sudah terbuang, dan warnanya sudah menjadi lebih bening. Oke, karena pembuangan oli sudah menjadi bening, kita isi lagi oli barunya separuh saja. Setelah itu, nyalakan mesin dan putar lagi setirnya ke posisi tengah. Baiklah, ini sudah cukup bagus ya. Warna oli sudah sama seperti baru. Kita pasang kembali semua selangnya, terus kita isi olinya sampai full. Nyalakan mesin kembali, lalu isi olinya sampai di tengah batas hot and cool. Putar setir ke kanan dan ke kiri sampai habis. Lakukan kembali pengecekan ketinggian oli steering. Jika masih kurang, tambahkan sedikit olinya. Jika sudah pas, berarti selesai. Sudah pekerjaan kita oke. Untuk video selanjutnya, kita akan menservis bagian pengereman mobil ini.